Dustin! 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 Sabi mo, hi, ma'am. Dali, mami ba? Tawag niya, mama. Mami. Dali. Sabi mo, hi, mami. Dali. Dali, sabi kami, hi, mami. Mag-wave ka ng kamay. Dali. Hi, mami. I love you. Dali. I love you. Bye you. Anong ginagawa mo? Sabi, kami dadakot. Anong ginagawa mo, Dustin? Tumingin ka doon, dali. Ay, Dustin. Kami, mami, gusto mo ang buhangin? Sabi sa mami. Dustin, dali. Sabi mo, mami, uwi ka na. Dali. Uy. Sabi mo, tumingin ka dito. Uwi na, itaw? Ano? Sabi mo? Sabi mo, dali. Uwi na, itaw? Sabi mo, uwi na ikaw? Uwi, itaw?